Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fajar Ansar. Saya dari kelas reguler 4A Prodi PPTMO di Universitas IPB Veteran Semarang. Pada video kali ini saya akan menjelaskan juga pola langkah-langkahnya pada sistem kelistrikan bodi kendaraan sepeda motor. Berikut simak videonya. Terlebih dahulu sebelum kita merangkai, kita ada baiknya mengecek fuse atau sekring apakah ada keputusan pada fuse tersebut. Yang pertama kita bisa lihat langsung atau kita cek terlebih dahulu. Caranya kita hubungkan minus aki ke fuse, kemudian kita hubungkan test pen ke plus aki, lalu kita cek ini kutub-kutub ini. Apabila hidup berarti fuse tersebut masih bagus, kita bisa merangkai dengan sempurna. Baik, kemudian kita cek apakah kabel-kabel yang untuk merangkai untuk menghubungkan ini ada terjadi keputusan atau tidak berfungsi bagus. Kita ceknya seperti ini, kita arahkan ini ke ohm, terus kita hubungkan ke masing-masing kutub seperti ini. Lihat, akan bergerak, berarti kabel tersebut masih bagus. Oke, yang pertama kita akan merangkai sistem kelistrikan pada lampu kepala terlebih dahulu. Yang pertama kita hubungkan plus aki menuju ke fuse atau sekring. Arus dari fuse kita hubungkan ke kunci kontak. Kemudian terminal 30 kunci kontak kita hubungkan ke 30 saklar lampu utama. Lalu jangan lupa pula kita hubungkan minus aki menuju ke minus lampu kepala tersebut. Lalu kita hubungkan saklar lampu utama yaitu terminal H ke terminal H lampu kepala tersebut. Kemudian kita hubungkan terminal L saklar lampu utama, kita hubungkan ke terminal L ke lampu utama tersebut. Mari kita coba. Nah, kemudian saya akan merangkai sistem kelistrikan sein atau sistem kelistrikan bodi pada sistem sein, saklar sein, yaitu kita hubungkan terlebih dahulu terminal 30 kunci kontak, kita hubungkan ke terminal B flasher. Kemudian terminal L flasher kita hubungkan ke terminal F saklar sein. Lalu dari terminal R saklar sein kita hubungkan ke terminal R lampu sein. Kemudian kita hubungkan pula terminal L saklar sein, kita hubungkan ke terminal L sein tersebut. Kemudian kita cek. Kemudian saya akan menjelaskan rangkaian pada klakson pada sistem kelistrikan bodi. Yang pertama kita hubungkan dari terminal 30 kunci kontak, kita hubungkan ke terminal 30 saklar bel. Dari 30 saklar bel kita hubungkan ke terminal 30 relay.
Dari terminal 86 saklar bel kita hubungkan ke 87, terminal 87 klakson. Dari terminal 87 klakson kita hubungkan ke 87 relay. Kemudian yang terakhir, hubungkan terminal minus pada klakson, kita hubungkan pada masa. Bisa kita ambilkan dari masa lampu sein atau lampu kepala ini, bisa, atau langsung kita hubungkan ke minus baterai. Tapi lebih amannya kita hubungkan ke masa sini aja pada sistem sein atau lampu kepala, karena ada pemutus arus yaitu sekring, agar lebih aman apabila terjadi konsleting. Gitu. Demikian penjelasan saya tentang rangkaian sistem lampu kepala, sistem sein dan klakson pada kelainan kelistrikan bodi sepeda motor. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.